En aquest quartier popular de Limoges que curren las legendas, las meiholes sus. Lo susterra. A l'edat meiana, en aquella ciutat sarra de mercadivo, la necessitat de stocca forçat aquests amainatjaments debat terra. Herros que són debarrats en las entrailles de la villa debat l'abadio de la regla. Si qualcú se son torna a spuiar, d'autes non pas abut aquella chance. Che so qu'han vist? Chi han incontrat? Chi viu en aquest iala de clot susterrà per ios quantes despüix l'antiquitat? Coratge, inconscienci, audaci, holia o ignoranci. E gausarat penetrar hens lo susterrà de la regla.